2024 wui 22nd December li mikahai message akhawui tuipong phaningungda lei. Chili mirin khangachei da ithumna message akha nganākhui. Chitharan chiwui message chi eina tuipeng akha kapkhuilaga ajikum 2025 wui tuikui, change, khangachei kaji hi 2025 wui Tangkhul Baptist Church Mumbai wui tuikui sāda ithum zatvākhavai da harkhui kahaina. Khangachei kaji chili pheisin sālaga ithum kumpeida ot sāvāra. Church rin hi ot mangā khuivāra. Chieina ajikum hi zakkashiwui eina khamathā, tangkhamangwui eina kahor, khangazanwui eina pangshap khalei, yuikashi yangkashiwui eina leikashi khamashit khamano, mirin chām kasāwui eina shāngkhamei, lumtumkhamei mirin hili ngacheirākhavai, khangachei khuirākhavai da ithum rinlaga zatki kajina. Matailāk eina ithum manglārin thida khaleiwui eina, ngazanda khaleiwui eina, rāli lachāda zatda khaleiwui eina, nganaimeida ithum ngakarthuida ali nganaida zatvāpaikhavai, chili kharin leilaga ithum ot sāvāsa. Khangachei, change kaji hi maram khani, matailāk eina ithumna machithatkapai maram khaniwui eina rāshokpai da hānga. Kathākhala jiakha, the need for the change in life comes either we want to change or environment pushes us to change. Mirinli khangachei kharā kaji hi chang, ithum khalatta mashāna machuklaga, hipa hi ngacheipai da mathuk kakhui akha. Chi maningakha mangacheingai sālala, as achāva i masāngai chinda ve kathālala iwui context na, iwui ngasotnaobingna, ina sāda khalei otpam hina masāpaimada khangachei kaji hi. Hiwui factor khani hina ithumli khangachei hi khuirāngasaka kajina. Chili phasārinwuila zanghaira, kala chili manglārinwuila zanghaira. Mikumo hi khangachei kaji hi leishilāka, kala sāngailāka. Khiwuivang einakhala jiakha ithumli Greek philosopher Socrates na kahāng tui akha i phaningungngasakngai. China khikhala jiakha, mirinli mikumo khipākha perfect tākahai, mapung phākahai, achuk peikahai maleimana chi. Kha mikumo hi achuk peiusa jiakha, mikumo saikora sangrumakha achuk kapei mi onra da hāngda. Chithākha hina chitheida khaleipava, namangna, amangna, hipa himang hina perfect mathārarmara kajina. China hāngda khaleipava, ithum mirinli khangachei kaji hi thangkachida darkar sālamo. Khangazanwui shong eina pangshap leikhangai lei, khavātwui shong eina pemkhangai peng. Thāda ithum hi darkar kasā kaji hi leishon kajilamo kajina. Ana kahāngpana khikhala jiakha, there's no perfect human being. To find a perfect human being, we need to put all human beings together da hāngda. Okathuili perfect tākahai mikumo khipākha maleimana. Ithum kachikathāna perfect tākahai mi theingaiya jiakha mikumo saikora, arui okathuili mi billion chishat leida khalei katonga hi sangrumakha perfect tākahai mikumo theira chi. Kha chi masākapai. Chi khikhala jiakha, ithum mi khani khangaso eina tangda mirin peida leishida, mashit manoda kazat kaji hi masāra kajida. Thangkha shaikhangai hi, akhana shaikhangai hi, akhana maningchāngma. Akhana hi vāngai, akhana hi shong vāngai da chang. O, kha khanila machākhara, ram khanila machākhara, ngalei khani machākhara, yur khani machākhara kaji hi leiserhaoda, akhali lāngda khani chi khaleoda ithumwuili machākhara, mapakkhara, machunākhara kaji hi rāleishonhaoda, china ithumli perfect kaji hi matheirar ngasakla ithum mikumowui mirin hi shuilāk eina kānthuihai, kānthuihai kaji hi leichinga. Kha ithumna theiphalungki kaji akhana khikhala jiakha, thākha khangachei hi khi to? What is change? What do we mean by the word change? Khangachei kaji hi khilāk to thākha? Ina hili tuipengnao akha kapisanghai leidalei, nganāsei. Rida leikasāwui eina kathar kasem. Rida maleikasā chi kathar khuikharā apong khani leidalei. Akhanava rida leisākahai hi, hi lairik pā hiva shichin papamlaga machu ngatei ngasak kaji. Hipā hi leipapam kaji chang. Kha rida leikasā chi kathar kasem, machu ngateida semkhui, hili kapisangkahai kapit katonga chi ngateida kapisangkhuilaga, rida leikasā chi shichinlaga, mong ngatei, ara ngateida semkhui kaji. Chi akha. Akhana khikhala jiakha, rida leikasā chi, rida maleikasā chi kathar khuikharā. Achonthang ithumwui decoration hi, hili vānao pai kathei ka, khi kada kachungkha hilila rom kathānlaga kha, chā sā thāda akha rom sāte. Kha chi khuithuihailaga ithumna, ai, vānao pai hi decoration li mazangsaksi. Vānao sāva Tangkhulnao shāngailāk. Kathālala apai chang mashichinsi. Da church kathānabingna machuk, yaron ngalābing in charge bing katongali ngathānlaga ithum ngasolaga hi khuitā, hi khuithuihailaga kathar rānaplaga athang maleikasā chi kachungkha rāpharonsanglaga kathar sāda rāsemkhuihaote. Khani hina ithumli kathar hi rāngasaka. Chieina katharna jiakha ithum aja kumthar samphangdalei, yang? Kumthar samphangdalei, nava mangacheirang. Nawui asāla ngaraichai, zakmaila ngaraichai fe. Kha nawui wuklungli, as, ajakumma i chungmeida pheisā earn sākhavai sāra. As, ajakumma iwui lifestyle hi ngacheira. Ajakumma iwui ngasotnao shinaora. Mamathāmana. I machunāramana. I ajakumma ina kāda khalei office chiwui eina khangateili transfer sākhavai hotnāra. Chi, leikasāwui eina kathar khuirākhavai katonga hi semserda leite. Chieina ithumli arui ngathorwui Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira. Bush li kachungkha ningshi. Bush hi ithumwui welfare, usher team wui ngachaili pingmeikap kahai, pingmeikap kachi, kala ot kachungkha sākatheiya yaronnao akhalāka. A rākazang theitheihai. Khangatei makannāmana kachi maningmana, kha a eina khangateibing khamanat hi chālāka. Chieina church wui ot mangā kachungkha kakhui samphangda lei. Varena somiranu. Ajawui message, ithumna khararchan akha, mi akhawui khararchan eina tuipam khanili phāvālaga ithumna khangachei, change kaji hi nganārumki kajina. Awui mirinli khangachei kachungkha rai. Ithumwui Bible text hili makazanga awui mirin kathāda akuplam, awui atazan chi akupsanghao khala kaji eina tangda ithum aja khararchan shimāikha nganārumlaga tamkhuikhavai sāki kajina. Pākahaiya tuipam chi Peter eina sākhangatha khangateibing kala Jishu Khristawui khararchanna. Matthew chapter 26, verses 31 to 35, John chapter 21, verses 15 to 19. Tuipam khani hiwui eina Jishuna a zatnanai, a thinanai kahai atam tharan chili, awui sākhangathabingli rālaga, as, masāngla i zathaora ko. Chieina masāngleila nathumna ili hatra ko da kahāng eina Peterna heng sāda ngahānkakāna khikhala jiakha, ishāmei, athum katongana nali hathailala, nali nothailaga thuihailala, iva manothālākmara, iva nali mahatlākmara da hānga. Kaji khararchan ithumna samphang. Hāngda hāngdalaga arama Peter eina, Peterna kahāngpana verse 35, Matthew chapter 26 wui verse 35 li, "And Peter said to him," ara khanaowali khi rāhāngsang khala jiakha, "Even if I die, even if I have to die with you, I will not deny you." Nali yangkashebingna rātukhuihaoda, nalila nali ngasoda, ali ngasoda sāthatnarhaora jisālala, iva nali makhalanlākmara, nali mahatlākmara, da Peterna ngahānkai. Chieina chili ngasoda, "And so said all the disciples." Peter mang machimana. Anili ngayur zatda khalei sākhangatha katongana ngaraikachā tui chi hāngsangnga jite. Ithum pānava, ai, Peterna Jishuli hāthaowa, Peterna Jishuli hāthaowa kaji hi hāngzālāka, kha Peter mang machimana. Mahatmara kaji hi Peterla hāng, kala Bible na kahāng athishurda, ali sākhangathabing katongala chi tākam eina ngaraichāda hānga. Chieina ali rātukhuilaga khuithui kahai tharan chili, sākhangathabingva, yamsārao khangateibingva, Peter eina ali ngayur kazatta sākhangatha akha hi, pamon kharewui shim eina ngata vāshungda shurvāya kaji ithumna samphangda leida. Chieina ithumna ara Jishu hi sāthathaira, khavā eina sāthat tukhuihaira, tukhuilaga khuikhavā eina pamon kharewui shim chili khuikhavā eina khi sākhala jiakha, kahai ka, sākhangatha akhapava, pamon kharewui otram khangathabingli theimasuihaida, ava ngasoda alungli zanghao, Jishuli ngasoda. Chieina kashika leilaga Peterla gate li pamkasā ana phaningunghaoda shokluilaga ana gate khamayonbing chili shokhānglaga zanga. Zangka chieina shanao akha shokrasāda, hipa hila Jishuli khangayur akha maningmala da hāng chieina, hai, i matheimana da hānghaowa jite. Athang cham, athang cham, kathi eina tangda Peterna, i nali mahatlākmara, makapiklākmara, i nali kathi eina tangda ngayurda thiki kajina, vāki kajina da hāngkasāpa chi, kashikhawui lungli khai kathei eina, shipai kathei eina, mi kachungkhana kuinam hi, kuikhanam hi kathei eina, awui ning hi ngacheihaoda. Ngacheilaga, ana i ali matheimana kaji hi hāngphoka. Kasik atam sāhaoda, chili mayonda khaleibingna mei sālaga, mei tikpam kasā chi theikachi eina Peterla awui athumwui ngalem chili vāi. Chieina chili athumna, hai, hipa hila awui sākhangathabingwui ngachaili akha maningmala da kahāng eina, i matheimana. Nathumna khi kahāngla chi phāmatāmana. Jireikhaowa jite. Mikumowui makaphāna chi. Mikumowui zakkashiwui, kachi eina tangda, kayākha eina tangda zakkashi kashungkhala kaji chi chang, china chitheida khalei ho. Athang cham ana kahāng chila, akhalattali insult sāhaira. Kala awui akhava chilila insult sāhaira. Shāda khalei katongali insult sāhaira. Kapikhaira. Minamhaira Peterna. Kashika leilaga chili mayon kasā khaleiya, pamon kharewui shimli khalei kapama shanao akhana shokrasāluida, hipa hila Jishuwui sākhangatha akha maningmala kachi eina, tut, nana khi kahāngla kaji i matheimana da khonshilaga hānghaowa. Chichang chili, ithumwui text li hāngkahai thāda chichang chili, harvāna kathumshida khongda Peterna athang Jishuna ali khi hānghaokhala kaji phaningunglaga, Peter, harvāna kathumshida makhongranglaga, nana, harvāna kathumshida kakhong, makhongranglaga nana ili kathumshida hatra kho, kaji hi hāngkahai ana phaningungda soso chapai da ithumwui text na hāngda lei. Peterwui khararchan hi leishilāka. Peter hi rida ashangvawui ngachaili, athumwui miyurwui ashangvawui ngachaili nemmeikap kaja ot kasā mi akha ngasāsāda. Matthew chapter 4, verses 18 eina 19 hi pākha ithumna khi samphangra khala jiakha, Peter eina awui achina hi khai phāzatda leilaga Jishuna rāhokhuilaga, rālu, ina nanili mi kaphā mi ngasāngasakra. Come, I will make you fishers of man da kahāng eina heng sāda aniwui profession, aniwui sāda khalei ot chila ngachei, aniwui ningla ngachei, laga Jishu Khristali shurthuihaowa kaji ithumna samphangda lei. Khavai kaphā mi sākasāwui eina mi kaphā mi onhaira. Khaon chi kachiwui eina haophok khala jiakha, apheiwui eina mahaophokmana, apāngwui eina mahaophokmana, kha wuklungwui eina haokaphokna. Jishuna kaho tharan akhanāna shāi. Khanāna shālaga aniwui wuklungli bhap tāngasaklaga, khuingatokli vālaga wuklungli bhap tāngasaklaga kazang eina, "I will make you fishers of men." Ina nanili mi kaphā mi ngasāngasakra, rālu ithishurlu kaji eina khikha ningkakashak katharin maleiluila, cho, vāhaosa. Khi ot khala kajila matheimana, kali vāni khala kajila matheimana, kha mipā hina kaho hi ishurra jihaoda ani tuilep khuilaga chiwui eina Jishu Khristali shurphoka. Kha shurvā mamanlaga Jishuna anili kala sākhangatha khangateilila hosanglaga zingkum kathum tangkhai hi ngasoda ot sāi. Athumli matakhak kahai ot kachungkhala sāchithei. Kathiwui eina ringkashokla sāchithei. Maleikasā chi leikhangasakwui otla sāchithei. Leikasā chi maleikasā, maleikhangasakwui otla sāchithei. Kazā khanang kasā chi khuithuimihao. Chang? Zat maleikasā chi leikhangasakwui, kathili ringkhangasakwui, siphan zingrotli kasā eina kachingri eina pamkhangasakwui, apong kachungkha eina athumli matakhak kahai otla kachungkha sāsailaga, i hi ngashit kahaiya huikhame rāki kajiya Messiah kho kaji hi ana athumli rikapta sākhi sāngasaklaga athumli tamchithei, train sāi. Chiwui thili ana vāshoknanai awui ministry kuphaoda, atam kuphaoda, a kazingram hankānanai atam tharan chili, John chapter 21, aja ithumna pākahai, verses 15 to 19 vāshungda ithumna pāhaira. Chili hāngda khaleipana khikhala jiakha, Jishu hi thihao. Thihaoda ara kathum thangwui thili Jishu ringshokluishit haira. Sākhangathabinglila azak rāchitheira. Mi khangatei kachungkhalila azak chitheida a ringhaira kaji hi shākhi kasā samphanghaira. Naolāk eina Peter. Peter hi i khai kaphā vāhaora. Athang ana Jishuli masamphangranglakha sākasāwui ot chili profession kacham, awui ot ngarut kacham, he returned to the old profession. Kachamma ot kasā chili a hanunghaoda, i khai vāphaora da kahāng eina ana ngayur kasā khangateibingla, ai, ila vāra, ila vāra chiser haowa. Dang. Chieina vālaga athumna ngayā pongda phāhailaga Jishuna athumwui ngalemli rārāsai. Rākaji eina ana khi hāngkhala jiakha, inaongarā nathum khayāk makhuito da ngahān eina, ithum makhuilākmana da ngahān eina, nathumwui marikhongwui yāvak chi horsanglu, chili kha samphangra da kahāng eina, horkasang tharan kachungkha samphangda, ngayi pheili kashok eina Jishuna athumli kashai kashak ngarānhai sāda athumli athum ngasoda chi shaishak pammi. Ara ithum text li rāhaira kho. John chapter 21 wui verse 15 wui eina haophokta 19 vāshungda chili khi hāngkhala jiakha, athumna breakfast chi shaikhui kahai tharan, Jishuna khi hāngkhala jiakha, Simon, John wui naomayara Simon, na hibing, hibing, hibing katonga zanglaga, hibing hili lāngda ili leishila da ngahāna chi. Kasā eina kha ina machuklaga hibing jiakha khipā longli kahāngkhala jiakha, chili ana shaishakrumda khalei, sakrumda khaleiya sākhangathabing khangatei. Chieina chili athumna shaishakda khalei kashak kazā, khai, khamui, katonga zanglaga, hila, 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 katonga hili, hi katonga hili, Peter na langmeida, hibing hili langmeida na ili leishila da khangahānna da i khui. Jishuna khangahān eina Peterna mathāntup, rikapta ana ngahānkakapava khikhala jiakha, "Ai, Peter, yes, Lord, you know that I love you. Ina nana theiya, ina leishi," jida. Athangva, ai, a khipākhala kachi matheimana da hāngkhuilui, dang. Aja mamangchang chili, ai, mi katongana horhaila i mahormara, jilui. Chieina kapikhaiwui thili arui hanrāluilaga, awui wuklung katheiya Akhava china Peterli, awui wuklungli khi zangkhala kaji theihaoda, na ili hili langmeida leishila da ngahānkachang haoda. Nana thei kaji i nali leishiya da kahāng eina, "Feed my lamb." Iwui yaobingli, lambs, iwui yaobingli phāchizat phāwuilu, dang. Chieina kakhaneli ngaraikacha ngahānluihao. Simon, Johnwui naomayara, na ili leishila da khangahān eina, ngaraikacha answer chi ana milui. Ana khi hāngkhala jiakha, "Yes, Lord, you know that I love you." Mei, iwui Akhava, nana thei kaji ina nali leishi da kahāng eina, Jishuna, "Tend my sheep." Iwui yao homlu. Na ili leishiya jiakha iwui yao homlu. Yao kahoma kashenga Akhava chiya khikhala jiakha, ava, ramfana, shangkhana, kuirangna, awui yaoli tukshai khavai, khalibingna khuithui khavai kharā tharan mayammana. Ava chili ngasunga. Yaobingwui vang awui mirin kala awui manglā phasā chikatmida chishotmi. Chiwui vang eina ali kashenga yao kahoma, kashenga yao phāwui khami ngasā khavai, hanlui, hanlui, hanluida ana ngahānkazakda khaleina. Kakathuma sāda ana latluida, Johnwui naomayara Peter, na ili leishila da kahāng eina, Peter hi ana kathumshi ngahānda khalei chi shālaga ningli kharit haowa dang. Chieina ana kahāngpava, "Lord, you know all things." Proho, nana saikora katheina, jihaowa jida. Hina khikhala jiakha, hiwui tuipeng, hiwui kakhalatpava, ina khira chi. Iva khikha masākathuka mina. Khi rānikhala kachila matheimana. Kha saikora chi nana katheina. Hiwui tuipeng, hiwui kakhalatpava, "I surrender all." Ili khalei hupta, mirinla, sināla, lupāla, khakshotla, nawui pāngmayāli horsanghaira. Nana katheina, kajiwui kakhalatna. Ezekiel chapter 37. Ithum rārāda khalei Sunday li fasting sāra. Chithang chi tuipam chiwui eina ithum matuira, nganārumra. Ezekiel chapter 37 li, Ezekiel li Varena, Ezekiel, aruikuibing hi thengcheng kahai, thengkok kahai, ahui makakā, aphi makhaleiya, aruikui lamhāngli leida khalei aruikuibing hi na ringshok leishitpaira da mashitsangto, da Varena ali kahāng eina, Proho, you know all things. Kachi ngarai kacha, "Oh Lord, you know all things," kachi ngahānkāda. Ithum Sunday thang chi nganārumra kho, katongana rāserluilu apam hili, ngaraichada ithum fasting sālaga nganārumra. Peterna ngarai kacha tuipeng chi hāngshoka. Iwui Proho, nana saikora katheina. Ina hāngki kachi hānghaira. Ima i nali leishiya, i nali leishiya. Chili langmeida ina khi hāngluira, ina nali leishiya kachi hi saikora kathei Akhava china sāhaoda nana ili kathei kho. Katonga mirin chupta ana awui Akhavawui pāngmayāli horsanghaira. Ithumwui text, Matthew chapter 26 wui verse 33 li khayang tharan, ana kahāngpava, "I will never stumble." I phei mangaphoklākmara, ina hāngkahai hi horzakta i nali leishishumra, kala I nali shurchingra da hāngkahai chi akashida a ngaphok haowa. Chieina ithumna verse 35 li kapā eina, khangateibingna nali khalan hailala, "I will never deny you." Ina nali makhalanlākmara kaji hila hānglui. Kha chili ana ngaphokluihailaga, ithumna aja pāda khalei John chapter 21 wui verse 3 li kapā eina, "I will return to my old profession. I'm going for fishing," kaji hi ana hānga. Iva kachama ot ithumna sākasā chi vāhaora kho, iva khai vāphāhaora kho, mi kaphā ot i kali vārakhala kaji matheithura, kathāda sārakhala kaji matheithura, ithumwui akhava zathaira, chieina iva ot mangavāthura da a hāngthuihaowa. Kha apam hili kharā eina, Jishuli a ringshok leishitlaga ali rāsamkaphang eina, awui wuklung zangda kachangkhat eina, awui conviction, wuklung eina zangda khangachei, bhap katā eina ngasoda khangachei kaji hi khuikharā tharanli, Jishuli Peterna awui mirin hamsangda, ina nali kachangkhat leishi, Proho. Nana saikora katheina. Chili lāngda i mahāngvāluimara da hānga. Hāngda khalei hina khi chitheikhala jiakha mikumowui mirinli khangachei kaji hi, aja ithum kumthar sāhaoda machuksei. Aja kum hiva i chila, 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 chila sāra kaji, hili rākazipda khalei kachivana wuklungli zangserda leira da shitsanga. I truly believe that every single individual who are underneath this roof at this moment have your New Year resolution. Nawui New Year kumthar samkaphang hi i chi sāra kajiwui tuilepna khuiserda leira da shitsanga. Angayāla baro katā eina, zimiksho kathar hi baro minute akha katā eina, kachikathāna baro matāna ranglakhawui eina seihā sālaga, Proho, aja kumva, Varivara, aja kumva i chithāra kho, zingkum hi iwui vang maringphānāthui. Kha thālala zingkum hili rākathar hili i ringphākhavai sāra kho. Zingkum hili i nali manganairatu. Kha kumthar hiliva i nali nganaikei. Zingkum hili i makhao haowa. Kha kumthar hiliva i tharkei. Zingkum hili i cham haowa. Kumthar hiliva i shāngkei. Zingkum hiliva i iwui shimkhur chinaongarāli mamashitratu. Kha kumthar hiliva ithum mashitlāk eina rida hanlui, hanlui, hanluida zangluihai, zangluihai kaji chi masāluila, tuingashit kachangkhat Varivara, nali, mikumoli maningla nali tuingashit sālaga i zatvākei. Kumthar hiliva i ot kachungkha sākei, khungkhavā kachungkha sākei kajiwui resolution va khuilāk hairara kho. Nawui resolution kakhui chili Peter thāda ningli mazangranglakha, kachangkhat Peter kacham mapā kahāng kho. Peter kacham mapā ridawui thāda ningli rākazangzang chi, khamorli kashokshok chi chang, phat, phat, phat sāda chila sāra, chila sāra, chila sāra da, nana kachangkhat ningli, ningwui eina khangachei hi mahaophokla, atungwui eina, morchaiwui eina, seihā kasā atam chang chiwui mangā eina khangachei khuirāra da hotnā zatda leiakha, Varivara mazangla, namangna khangachei hi khuirāra da na hotnā zatda leiakha, marar mara. Okathui hi thāda ngashanvā yangla, kasui mang e, tāzangkapai mang. Campus hiwui eina gate makānshok khaleoda, chiwui opposite chili yangkakā eina kasui hi haophok haoki kajina. Namangna nganingshapra da va, marar mara. Nava mikumo te. Mikumoli reikhameiya chipila leifa kho. Chipi hiya okathui tangkhamang hiwui wungnao khamunga da hānga. Okathui khamunga ithum maningma kho. Chithāda leiakha, namang akha marar mara. Varivara zanglaga nawui tuilep chi khuida leiakha, na shapra. Vareli ringngasaklu. Vareli naomingasaklu. Varena nali kuimara da ringngasaklu. Chithākha khangachei hi kachangkhat eina nganingshapki kajina. Hāngda khaleipa va, ara Peterwui khangachei hi kathāda ngacheihaokhala jiakha, awui khangachei hi wuklung eina haophok. Morcha eina khararchan sāsālaga arma, ana kathumshida khangahān eina ningli tak sāda sāzāhaowa jida. Peter khanang haowa. Kaja khiwuivang khala jiakha, ana kathumshida ngahānhaoda, ya, kachangkhat hiva khangachei darkar sāhairala mo. Kachangkhat hiva tuilep kakhui hi darkar sāhairala mo kaji hi theihaoda, ana awui wuklung phaishoklaga, Vare, i rā, khi rāni khala kaji matheimana kho. Kha ina sāki kaji hi nawui mangāli hāngshok haira kho, i nali kachangkhat leishi. Chieina ali ana romsang khami pava, na iwui yao homlu. Na nganuida leilaga, nana vākhangai, zatkhangai apamli nana khalatta shaksākhuilaga vāi. Kha kharar tharan, nana mavākhangai, mazatkhangai, masākhangai apam chili, shanneira mipee mi khangateina neisangmilaga na vāra kho da hānga ji. Chiwui kakhalatpana khikhala jiakha, naoda Peterwui mithit hi kathāda thihao khala jiakha, awui atazang chi, ana pao khamathā hākashok eina, Jishu Khrista, krush tungli Jihudinaobingna khangkālaga hokthanglaga thingasak kahaiya, sāzat kahaiya pa china huikhame lāka, Davidwui naomayara rāra, huikhame rāra kaji pa chi ana, ali shitkasang mangā eina ithum kazingram zangra. Moseswui ain mayonlaga ithum kazingram mavālākmara, ali shitsanglu, ana hāngkahai tui chi shitsanglu da pao khamathā hi ana hākashok eina ali tukkhuilaga, yangkashiyabingna ali, hey, hey, manashilaga, nawui akhavani, nawui akhavalila thingtungli hokthanglaga sāzata. Chithākhamei eina nalila tukkhuilaga thingtungli hokthanglaga sāzatra da kahāng eina Peterna ngahānkai. Iva iwui akhava thāda mathiranmana. I awui kathi ngaraichāda thikhavai matik machāmana. Ali ngatartei eina hokthanglaga sāzatda leiakha, iliva masholaga sāzatlu da ana challenge sāi da. Chieina Peterliva masholaga hokthanglaga sāzathaowa. Kachiwui mirinwui testimony ithumna aja thotchanli pā kapā samphangda lei. Hāngda khalei pava Peterwui khangachei hi khai phākasāwui eina, Jishuli hatkasāwui eina, ana Jishu tākam einala mathiranmana, iwui akhavawui vang thira kaji hi. Thilala i ngatartei eina mathila masholaga thika. Chakshi meikharda thika da challenge sākashapwui otshot hi kachiwui eina rākhala jiakha, his convictions come from his heart. Awui wuklungwui eina khangacheiwui conviction pa chi haokaphok. Wuklung eina kashok tharan chili khi shokrakhala jiakha, ithumwui action, ithumwui kasā khavā, phei zangda, pāng zangda, khamor zangda, amik zangda kasā khavā hi ngacheihaora. Chiwui vang eina Jishuna kahāng maningmala, miwui, mikumoli makhao khangasak hi ayarwui eina shaikasanga, awukli kasanga china mamakhao ngasakmana. Kha wuklungwui eina kashok kachina makhao khangasakna. Nawui wuklung makhaoda leiakha, nawui phei, nawui pāng, nawui ning, kala nawui tuila makhao papamra. Chiwui vang eina wuklung rikapta tharlu kaji hi Jishuna hānglāka. Kahāng tākam eina Jishu Peterwui wuklung hi tharhaoda, chetlāk eina akhava chili shurhaoda, singkhuihaoda, ana kahāng pava, awui otsakla ngacheihao, awui tuila ngacheihao, awui relationship la atang hatlaga leikasā, katitlaga leikasā relationship maningluila, chetlāk eina mangacheiluiki kaji relationship khuirāhaowa. Ithumna aja chikathā darkar kasāna. Relationship hi mikumoli kala Varivarali chetlāk eina kakapik kakayāngwui, maleikashiwui, ningkakachaiwui, yangkakharingwui, kachorkashiwui, kakahaowui relationship katonga chi khuithuihailaga khamashung khangarongwui, leikashiwui, khokkha kasāwui, chamna khuikatheiwui, pheokhami chikhamiwui, Varivarali ngavaplaga kharingwui, awui kahāng khanganāwui mirin khangachei chi ithum khuikharā darkar sālāka. Ithumwui mirinli khina khala chang, Khangachei kaji hi, nala, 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 ila, ala, ningchāngserde. Khipā maningkachāng lei to. Arui chang ina hili, cho, i mangacheingaimana kaji, mi akhamang mirinli leisākha, apāng khangkālu jisi kaja. Phālala masamphangmara. Na mangacheingaimala mirinli, chang? Mangacheingaimana kaji khipā lei to. Khipākha makhangkāmana. Ngacheingaisere. Kha, hili hāngkhangaipana khikhala jiakha, mirinli khangachei hi saklākte. Saklāke, khina ithumli ngachei, khangachei hili ngasakhaokhala jiakha, ngacheipaihaira da khalatta bhap matākharar. Hinane. Yo, i hi ngacheipaihaira kaji hi mi kachungkhana mirinli bhap matāramana jide. Mi kachungkhana bhap tākakhuibingna, mi kachungkhana bhap tākhuilaga ngacheikahai leikapai. Kha, kachungkhana, i hi ngacheipaihaira kaji hi khalatta sāda khalei hi, ai i mashunga. Ina sāda khalei hi mashunga. Chiwui vang eina i chi kasānda, chiwui vang eina i hi kasānda, chiwui vangna kajiwui self explanation, self defense. Khalatta, ina mashunga, ina, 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 iwui hina kaji hi ngākshon shon, khalatta furur shon shonda leihaoda mangacheiramana jide. Ngarai kacha, ithumwui Bible wui thotchan hili chang, Haggai chapter 1, verses 1 to 11. Pākha ithumna theihaora. Vareshim kaihaoda, sākhayanghaoda, masārala leida khalei atam tharan chili, Varivarana, cho, nathumwui wuklung ning ngacheilu, Varivarawui shim sāpaira kho da, awui sākhangatabingli pao maron maronda mirai chi. Mi kharā eina mibing china khi hāngkhala jiakha, Varivarawui shim sāki kaji atam chi marāranga. Khiwuivang khala jiakha ithumwui bhap katāpava, Varivarawui shim sāhaora jiakha, ithum hi arui leida khaleiwui eina kateokha shāngmeira, lumtummeira, mathāmeira, kashungmeida okthuihaira kaji eina chiwui thili Varivarawui shim sānaoki kajina. Chieina Varivarawui shim sāhaora jiakha ana ithumli kachungkha somiki kajina da. Chieina Varivarawui shim sāki kaji hi vātfa kajina da ve. Ithumna ringda khalei hi mayā kajina da ve. Ithumna sāda khalei hi chapchāda khaleina da ve da matheira thui jide. Bhap tākhavai da Varivarana athumli zingrotla matāmithu, bhap tākhuikhavai jida heiwunla maungmithu, bhap tākhavai jida kachungkha kachot kachāngla tāror ngasaklaga athumli ritsing kharak kaji jide. Kha bhap matāra thui. Mibing china kahāng china khikhala jiakha, Varivarawui atam rāki kaji hi vātfada lei, vātfada lei da nganingching haowa jide. Ngaraichai. Aja ithumna hili sāda khalei katonga hila ngaraichai. Mangachei khararbing kajili kahāng kho. Sāda khaleipava ithumna sāda khalei i mashunga. Varivarana chang, kazāt kashi tāmilala, ai, mikumo da, ai, ringda khalei phasā khavai mi sāhaoda kazā phalungra da leisai. Chi thuihao, chang. Nali tānar khavai, lan haishok khavai, nana kazipsang kahai chi kungda khuithuimihaisālala, ai, mikumo marakhali katung kakā samphang hi khangachāna. Ngacheira kaji hi, Varivarana nali masikmida lei kaji hi, bhap matāra kaji dala. China kasakna ve. Ithum mirinli mangachei kharar hi zangda leiakha, thālāk eina phaningkhuilu, machukkhuilu. Ya, kazā khanangda leiakha, kazā khanangda khalei hi kachiwui eina kharākhala? Hiwui root cause hi kathā kahai to? Iwui otsaknala, iwui mirinnala, iwui ningchuknala, ina sheba sāda khalei einala, iwui position nala, kathā kahaikhala chang? Ina shaishakda khaleiwui vang einala? Thākha khi ngacheira to? Varena sāngasakngai chi khi to? Kachi hi thuiphālaga ithum khangachei kahi khuikharā darkar sai. Ezekielli Varena chihorālaga kahāng pao china khikhala jiakha, Ezekiel chapter 26, verses 26 and 27. Hili hāngda khaleipana khikhala jiakha, "I will give you a new heart." Ina nathumli wuklung kathar phonmira kho, "and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh." Khamarara lungsā thāda zangda khalei, mangachei khangaiya wuklung chi ina khuithuimihaora nathumli. Kala asā eina semkakhuiya khangapetta, ngachei kapaiya wuklung nathumli ina sangmira kho. 27 li, "I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgment and do them." Ina iwui manglā nathumwuili sangmira, ana nathumli ngayurmira, kala nathumna iwui ningkhami mayonda ringra. Israelnaobingna awui eina kachungkha ngakaishilaga tāda thuihailala, yang, khuiunghai, punishment la mi, masik mi, kachot kachāngla mi, kala matakhak haila sāchitheilaga, miktachangli kachungkha holala mangacheirarmada, naolāk eina Varivarana leishi kahaina haoda, nathum maphāmana kachi ina thei. Nathumwui wuklung khamarar zangda lei kachila thei. Nathumli iwui manglāwui eina tālāk eina zatda khalei chila ina thei. Kha thālala ina nathumli khangapeta wuklung sangmira ko. Asā kakā, asā eina kasema wuklung sangmira ko. Ngachei kapai wuklung sangmira ko. Iwui manglāna nathumli ngayurmira ko. Ngacheilu. Na hi iwui miyur sāda ringlu, kachi hi tanja chi khuirāmiluishita. Aja ithumwui Kasā Akhava Varivara chi ngaraichai, mangacheimana. Israel miyurna khorumda khalei Varivara chi, ithumna khorumda khalei Varivarana. Athumli chakka leishida lei, akha ithumli ngarai kachā leishat chi sangmida lei. Ajala huiching, hochingda khalei hi, change, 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 you must change. Na ngachei phalungra da vaorāchingda khalei. Bible pālu, Jishuwui thishurlu, kahāng nganālu, kaphā ot sālu, Vareli chatlāk eina ngasoda ringlu, kachi hi hochingda khalei hi ithum kashāda karsai. Thingkui lungkuili khorumda khaleibingna, bazar li kayāng gharili zatsālala, mimu, akala akha, murtinao akha, kachikathā, mangateida semkakhui akha theikaleoda athumna vālaga, chitsilaga, khayākashi chithei. Kharinga Varivara, saikora sākashapa, saikora katheiya, apam kachivali khalei Varivarali khorumme da langso soreina leida khalei pa chiva, Vareli thangkha minute 2, minute 3, khukti zanglaga khorumhaoki kachi, seihā sāki kachi hi saklāk. Zingkum akhali church kathum matishida vātāhaoki kachi chi, khorumki kachi, awui tui nganāhaoki kachi, atam maleimana jihaowa. Malung maringna to, Tangkhulnaobing. Hili rākazipda khalei katonga malung ringpailāk. Aja Vareshinaobingna suita khangai, suita khalei, da khalei. Miyur mijat khangatei, thingkui lungkuili khorumda khaleibingna ithumli chipat khangai, chipatda khalei. Ithumli namlaga, namakha athum ngacheida lei kachi theilaga, suitalāk eina ithumli khuida khalei hi khivang khala jiakha, ithumwui shitkasang hi chatlāk eina maleikharawui vang eina kharāna da kahāng hili khangui maleimana da i khui. Chiwui vang eina ithum ngacheisa. TBCM, Tangkhul Baptist Church, Mumbai. Ajakumva khangachei kachungkha rāra ko. Khangachei kachungkha rāra. Khangachei chili nawui, iwui wuklung darkar sāi. Nawui, iwui tui, na iniwui action, kazang, ngasun khangarum darkar sā ko. Pastor la ngacheira. Ajakumva pastor kathar rāra ko. Wuklung prepare sāhaila, ready sāhaila. Zakkashi rānika, khamathā rānika, mangmatot kahai rānika, thangmeilāk kahai rānika, matheimana. Rāna kharā, khuikharā chi i e da mayāra kachi hi na prepare sāhaila. Church administration ngacheira ko. Na chi mayuitāshapra da na ready sāhaila. Arui na chang, nawui personal wui, nawui individual wui khangachei hi Varivarana ni sākhuilu. Church wui khangachei hi na khangacheina rāki kachi ko. Nana mangacheithuakha church rot marāthaora ko. Ithumwui khangachei hi, relationship hi khangachei darkar sāda lei. Relationship hi ashangvawui eina hup sāda thangyakhali ngacheiki kachi maningmana. Na, individual mi avavawui khangachei eina rāki kachina. Nawui khangachei, iwui khangachei hi wuklung khangachei eina. Athang Varivarana khamiya, asā kakā, ngachei kapai, Varewui manglāna khangayura, wuklung kazang eina khangachei hi rāki kachina. Ithum ngacheisa, kasā kavāla ngacheisa, ningphaninla ngacheisa, otsakla ngacheisa. Ajakum 2026 hi TBCM haksanghaowa je. 2026 hi TBCM wui member bing reisanghaowa je. Vareli ngavapmeihaowa je. Leishimeihaowa je. Mashitmeihaowa je. Bhap katā thukmeida leihaowa je. Khangachei kachungkha rāi je. Khangachei chi zakkashiwui eina khamathā shong vāhaowa je kaji hi zingkum hiwui khangachei, zingkum hiwui tuikui ngasāsa. Mi kachivali Varewui sokhami pemthu pemtaida tāshungmiranu. Amen.